Dyw Dyffryn Clwyd ddim yn enwog am ei diwydiant. Sim ffwrneisi mowr me, dim ffytriodd yn twli mwg mewn i'r awyr, a mae'r hen rheilffyrdd o ddarfer clwmu y dyffryn me at ei gilydd wedi hen ddiflannu. Ond, yn ochrau Llanefydd, mae yna un cwmni sydd wedi cael llwyddiant mawr mewn dosbarthu i cynnyrch i 4 ban y byd. Dyw rhywun ddim yn disgwyl dod o hyd i ffatri fodern newydd sbon yng nghanol llonyddwch cefen gwlad Dyffryn Clwyd, ond yna'n union sy yma. Yn cynhyrchu dros 30,000 o botiau iogwrt mewn 14 gwahanol flas bob dydd, ac mae'r busnes yn dal i dyfu. Er nid felly oedd hi reit ar y dechrau. Ddaru mam a dad yn ôl yn 1985 i ddechrau, sy'n ni wedi bod yn 6 oed, a dwi wedi tyfu fyny efo'r broses i gyd. O'n i'n gweld mam a dad yn slafio'n hwyr yn nos weithiau yn trio pacio iogwrt mewn i rhyw botiau. Pan ni'n dod adre ysgol, yr bus yn dropio fi off yn top y groesffornau, sy'n ni'n dod lawr a gweld, wel, sy'n nhw wedi cyrraedd Black Cherry, sy'n ni'n gallu noswylio'n reit hamddenol, ond os o'n nhw ar rhywbeth oedd pinafal, sy'n 9:30 o'r gloch y nos yn gorffen ar noson ysgol, so ynddi, dwi wedi gweld pob elfen ond ma wedi bod yn fagwraeth anhygol mewn ffordd. Felly fydd yn busnes teuluol am beth? So fo'n neis os ar rhywun yn gallu cadw'r stori fynd mewn ffordd, ond sy'n ni byth yn rhoi pwysau ar neb, cos o gennau freuddwydion yn ôl pan o'n i 10 oed o'n i'n gweld yng nghefndir mewn pac o iogwrt, so sy'n pwysau ar neb i ddod yn ôl mewn busnes.